Headlines kan mga bareta, Camarines Sur, ASIN ALBAY, nasa alert level 3 PUON sa aga. Pagdeklara bilang African Swine Fever Free kang Naga, MA-AGI pang halawig na proseso. Online seller ARESTADO sa anti-drug BUYBUST operations sa Naga. Grass owl na pinag-turnover sa Provincial Environment and Natural Resources Office. Binawian ng buhay. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Puon sa agang Biyernes, yaon na sa alert level 3 status ang probinsya ng Camarines Sur. Huli kang Padagos na paglangkaw kang bilang kan mga tinatamaan na inhelang na COVID-19. Basado sa Resolution number 156-C-Series of 2022, asin ipinaluwas kang nakalis na Enero 12. Kaibahan kan Camarines Sur ang probinsya din ALBAY asin iba pang highly urbanized cities asin independent component cities sa bilog na nasyon. Mientras tanto, pinagirumduman kan gobyerno probinsyal kan Camarines Sur sa paagi kan Edmero ang mga taga Camarines Sur kan mga dapat na iobserbar sa irarom kan alert level 3 status. Kabali digdi ang pagbabawal sa face-to-face classes, contact sports apuera na sana kung yaon sa Bible setup na inaprubaran kan IATF, karaoke bars, concert halls, ASIN, iba pa. Sa iba pang bareta, maski binugtag sa alert level 3 ang syudad ng Naga, dayman na apektaran ang bilang kan mga pasaherong pinagtutugutan sa Trimobile, Taxikel, e-trike, asin padjak. Ang detalles kayo sa report ni Cindy Cuesta. Nabilang kang pasahero sa tricycle, taxicle asin e-trike. As of this moment po, mayong changes naman sa ordinansa manungod sa mga pasahero, number of passengers sa Trimobile, sa e-trike, taxicle, saka sa padjak. Mahalata po kami kang recommendation kang Health Emergency Task Force kung makakaiwaning changes naman. So kung siguro igwaning pag-step up ka mga alert level, so pwedeng makaiwa man ng changes naman sa ordinansa. Ini sa ibong, kan paglangkaw kan COVID-19 alert level status sa syudad, marurumduman na puon kan naging alert level 2 ang Naga City. Pigtugutan na ang tulong pasahero sa tricycle, gikan sa duwa sana. Alagad, ang pamasahe, dayman binago sa 15 pesos. Sa tricycle po, tulo. Base doon sa ordinansa, tulo. Sa taxicle, e-trike, apat. Sa padjak, duwa. So, yun po yan ang existing na ordinansa. Daiman sakop kan LGU ang mga jeepney, kaya mahalat na sa ng abiso kan LTFRB. Sa jeepney po kaya dahil sakop ng LGU ang mga jeepneys. Kasi ang nag-fix po kang rate kaya ang LTFRB and ang pag-regulate man ka number of passengers sa LTFRB man po. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa iba pang bareta, serbisyong maugma ang gustong ipamate kan bagong Police Station number 1 Commander kan Naga City Police Office para sa mga residentes na sakop kan sa iyang stasyon. Ang detalles ken sa report ni Melvin Machado. Kasabay kan pag-asumir ni Acting City Director Police Colonel Nelson Pacalso sa Naga City Police Office, iyon man ang pagtukaw ni Police Major Joe Villunar bilang Station Commander kan Police Station number 1. Serbisyong maugma, asin namamate ka mga residentes kang barangay na sakop kan Police Station number 1 ang i-opresir kang nasambit ng opisyal. Number 1 priority ko is yung moral and welfare ng tao digdi sa Station 1 na dapat ang tao digdi gusto ko magtrabaho ng may disiplina. So, willingness. So, dakol kitang mga ginigibo o pinapais sa tao digdi na lalong-lalo na sa sendang pag-abot sa trabaho, dapat maging magalang. So, napipil kang tao dapat na ang pulis nagtatrabaho. Pangadua, ini yung ko yan, pangatamanan o kaya ipadagos ta, i-maintain ang peace and order, lalong-lalo na sa nasasakupan na barangay kang Police Station 1. And ang tao, pangatulo, maging ma-feel kang tao na
pwede sinda, na safe sinda. Hulit na asumer pa sana si Police Colonel Nelson Pacalso sa pagiging Acting City Director kang Naga City Police Office asin baguhan sa siyudad kang Naga. May paman subot sila magagabat na direktibang nare-resibi. Halos daipamansyang ko yan, dakol na guidance kasi tanda mo sa to yung City Director is bakong halik sa Kamsur. So, hiling unta kung ano ang sa iyang mga kuyan, mga plano o kaya plataforma. Pero I'm sure na gabos yan para sa kagayunan kang Naga City, mga tao digdi. Mientras tanto, antes pa man na ma-assign sa siyudad kang Naga si Police Major Lunar, hali naman ini sa maniba-ibang Municipal Police Station sa Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, Civil Service Examination. Dagos na ngunya na taon matapos na pirang beses ining maoktaba. Ang detalles ken sa report ni Cindy Cuesta. Makalihis ang nagkapirang beses na pag-oktaba kan paper and pencil test sa Civil Service Examination huli sa pandemya. Madadagos naman iningon niya na 2022 sa probinsya kan Camarines Sur. Alagad, bako nang siring kan dating proseso, huli ta agency requested na ang pag-file nin exam. Ano ang agency requested na exam? Iyo po sa naini sa mga kabali, sa mga empleyado ka itong agency. Kung halimbawa man schools, kaiba kabali po duman ang mga students. Saro sa ng representante ang mapasiring sa opisina kan CSC nga di na mag-file para sa gabos na mauot mag-exam gikan sa sarong ahensya o eskwelahan. Ang rason ka ini, tanganin dai po magdigdi, magduro mag-alam arambagan doon, halabaon permi digdi ang pila. So, ma-avoid ta po iyan na COVID naton or Omicron ngunyan. Bukas man ini para sa mga pribadong ahensya. Sa March 13, presenteng taon, gigibuhon sa Camarines Sur Polytechnic College ang eksaminasyon kung sain nagkapirang ahensya asin LGU naman ang nakapag-file. Ang mga rekisitos, pareho man lang kan dati, apwera sa pagpresentar nin COVID-19 fully vaccinated card. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa pagbabalik hang newsbreak, online seller arestado sa anti-drug BUYBUST operation sa siyudad ng Naga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga, Newsbreak. So digdi sa news break, yaong kami tangarig magtao sa induning kapaki-pakinabang na impormasyon matao sa induning giya, mantang kamo nagpapahingalo, nagre-relax, magiging giya sa pang-araw-al daw tang buhay. Sa panahon ngunyan ng pandemya, kaipuhan kan lambang Bikolano na mairas ang mga baretang lokal asin impormasyon nin presko sa bilog na Bicolandia. Iyan ang trabaho mi digdi sa news break. Ako si Cindy Cuesta. Ako si Mark Mendoza. Makakaibanan nindo kami digdi sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bikolano. DLMR Psychometric Center offers neuropsychological and test, counseling through telecounseling or online psychotherapy such as dialectical behavior therapy, cognitive behavior therapy, and more. For annulment and for adoption, we are open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Located at 234 Crescini Building, CBD2, Triangle, Naga City. For appointment, call 0921-315-7377.
DLMR Psychometric Center. We assess you with a smile. Padagos sa mga bareta, pagdeklara na African swine fever free ang siyudad ng Naga, MA-AGI pa nin halawig na proseso. Ang detalles kayan sa report ni Melvin Machado. 108 nag-aatama nin urig sa mga barangay kang siyudad kang Naga na dating naapektaran kang African swine fever kang Marso taon 2020 ang matatawan ng sentinel pig o test animal hali sa Department of Agriculture. Susuki Dr. Marily Lingua, agricultural technologist, higot imo-monitor ang itataong urig mientras na yaon sa pag-ataman sa barangay na dating apektado kang nasambit ng helang. From day 1, 7, 14, 28, and 35, imo-monitor po ini for any clinical signs, magkahelang or anything, until day 40. So, aalagaan ka itong recipient, kami mabalik-balik duman for monitoring, then pag itetest ito for laboratory test for ESF. Kung sa bilog na panahon kang pag-monitor sa itinaong atama na urig na ay maghelang o may simptomas nin ASF, saka palang makakadeklara na ASF-free sa Naga. After that, di ba, marami pang procedure. After that, itetest ulit na yung day 40. Then, dakol pa po kitang mga mga procedure kasi DA-BAI po ang mag-declare. Ang Sentinel Orientation gigibon sa masud na simana sa January 18. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang police report, arestado sa anti-drug BUYBUST operation ang sarong online seller na si Luis Arbios E. Comprado Jr., residente kang Barangay Peña, Francia, digdi sa Naga, matapos ang ginibong joint anti-drug operation kang Naga City Drug Enforcement Unit, Police Station No. 3 kang Naga City Police Office sa pakikipagkoordinar sa PDEA kan Subanggi. Sarong plastic sachet ning subuot shabu ang nabakal kan mga operatiba na nagkakantidad ng 15,000 pesos. Ang naarestong suspek ang kabali sa Regional Recollaborated Priority Database on Illegal Drugs. Sa iba pang police report, gadan ang suspek na si Diosdado Clavillas, residente kan Barangay Binawaan, Pili, Camarines Sur, matapos ang anti-drug operation kan Subanggi sa Zone 2 Barangay Salvacion, Tinambak, Camarines Sur. Sarong medium heat sealed plastic sachet ning shabu ang nabakal kan mga operatiba hali sa Provincial Intelligence Unit na nagkakantidad 22,000 pesos. Na-recover pa sa suspek ang sarong kalibre 38 asin iba pang drug paraphernalia. Kabali man ang suspek sa Provincial Database on Illegal Drugs ASIN High Value Target. Padagos pa sa mga bareta, sarong grass owl ang pinurbarangkuta ng isalbar kang Naga City Veterinary Office matapos ining darahon sa sainda kan mga taga-Penro. Uyang sa kuyang report. Nasa hawla ang grouse owl o kuwago kan samuyang maabutan sa City Veterinary Office kang Naga. Maluluya hulita na bari ang pakpakaini. Pinag-turn over subot ini sa San Fernando PMP sa kadinara sa Provincial Environment and Natural Resources Office. Natulos man na ipinabulong sa City Veterinary Office. Ayun po, so parang after po siya i-turn over, nag-seek po kagad kami ng assistance para malapatan siya ng first aid kasi medyo severe yung injury niya. Like yung wings niya, parang halos ma-detach. So, dinala namin siya dito sa City Vet for assistance. Sa mga makakadakop nin siring na klaseng gamgam o iba pang hayop, pinoprotehiran kang GNR hulita madali nang maubos ang saindang lahi. Tulos-subot ining i-turn over sa saindang opisina. Kapag po capture nyo siya, preferably, i-turn over po kagad sa DENR para po ma-release kapag okay siya. Pero kung ganitong injured,
before the release po, minimake sure na kaya niyang mag-survive on its own. Alagad mientras na pinag-aasikaso ni Dr. Marililingua ang grass owl, dain na kinaya ang lugad na inabot kaini kaya binawian tulos ininin buhay. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bikolano. Liwat ako si Mark Mendoza. Digdisan na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.